Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni tashì lúnv́m Mati dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 53 ciq kèní 58 ciq høq íe. Yesuí kà shvbung vrá shø̀n dá ngì wervgaq kèní búngá mì ang v̄l yà ngà mvrìng rvgaq svng tòá mì nìnø angmaq júrøt chø̀m taq angmaq shvngøt pà ngòe. Angmaqí nø yapè nø yadø í we zøtnøt rárnøt nvng dvdvm vtiqlv́m bv̀nlì walv́m jórnònggùn nø kayv́ng kèní lú nòe ma. Yapè nø shǿngkøm rvmú làngli pè angcè leq í nì angmè nø Mari tǿshì mè í we mìí. Angnv̄m pèla gø Yakup, Yosep, Simon nvng Yuda maq í we mìí. Angnv̄m pèla gø shvngbe nøngmaq nvng tiqdø v̀l ì we mìí ma. Inìí yapèí yadv́ng pv̀n nø kayv́ng kèní lú nòe wa nø ang svng ti mvlv́nò nø nøt vtøp má mì. Iwe Yesuí angmaq svng yadø v̄lòe. Kàdvtutshú tiq gǿ svng nø kayv́ng gø vpǿòe. Vdè mvrìng nvng vdè rvpmí wà màpǿò v̄lòe. Angmaq mvkv́m we nøt v̄l rvtnø angí wervgaqø jórnònggùn bv̀nlì kvdv́ngte mvwàò. Gvray dvbùshv̀ng mòngkà tashìnøng we vpè vmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m svng oqà.